Ачым. Александра Сарыева, село Ижма. Ола Ижмаын. Так, лыддя Виктор Савинлысь ӧтик кывбур. Сыктывкарын уна роч, вочасӧн пыр чужӧ, зэв нин этша, зэв нин шоч, коми кывтӧ кужӧ. Кык кыв коми, мӧд кык роч, кывзӧмысь пель сьӧдмӧ. Кутшӧм гажа эта ноч, куда нӧ мне мӧдны? Мӧски кузя мунӧ роч, мича ныв туй сайын. Чья нӧ эта, чья нӧ дочь? Я тай пӧ не знаю. Виччысьӧ пыр нылӧс роч. Тебя не дождёшься. Нылыс ачыс рочысь роч. Ещё обойдёшь на. Нылыс окавны не прочь. Зонлӧн усъяс лудӧ. Ныв шпынь мунӧ, быттьӧ роч. Я бара на не буду. Сыктывкарын уна роч. Тшак моз ӧдйӧ чужӧ. Этша, этша, зэв нин шоч. Коми кывтӧ кужӧ.